Раҫҫей Федерацийӗн сенаторӗ Николай Федоров Шупашкарти медицина учрежденийӗсенче пулса курчӗ. Сывлӑх сыхлав тытӑмӗнчи ют ҫӗршыв таварӗсене хамӑрӑннисемпе улӑштарса ӗҫлессипе паллашрӗ. Клиникӑсенче пулнӑ май вӗсен ертӳҫисемпе ӗҫлӗ калаҫусем ирттерчӗ. Вӗсенчен пӗри Дентамед стоматологинче иртрӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр. Дентамед стоматологи клиникин тӗп тухтӑрӗ, Чӑваш Енӗн тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Юрий Зоринпа Николай Федоров экономикӑри йывӑрлӑхсене пула медицина учрежденийӗ мӗнле ӗҫленине тишкерчӗҫ. Сенатор шучӗпе хальхи лару-тӑрура кадрсене упрамалла. Вӗсем учрежденин тӗп шӑнӑрӗ пулса тӑраҫҫӗ те. Клиникӑра вӑй хуракан тухтӑрсем яваплӑха туйса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен кӑтартӑвӗсем те лайӑх. Дентамеда сипленме Чӑваш Енри районсенчен ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенчен те килеҫҫӗ. Ҫакӑ кунта паха сипленипе тата хаксем пӗчӗк пулнипе ҫыхӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра клиника ют ҫӗршыв хатӗрӗсене хамӑрӑннисемпе улӑштарса пырать. Ҫӗнӗлле ӗҫлени хаксене пӗр шайра тытса тӑма пулӑшать. Медицинӑра шанчӑклӑ хатӗрсемпе ӗҫлени пӗлтерӗшлӗ. Клиника элайнерсем туса кӑларма пуҫланӑ. Ку хатӗрсем шӑлсене тӳрлетме пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри шӑл тухтӑрӗсем шутласа тупнӑ хатӗрпе ытти регионсем те кӑсӑкланаҫҫӗ. Меллӗ те хӑвӑрт медицина пулӑшӑвӗ пур ҫӗре те ҫиттӗр тесе тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Ҫитес вӑхӑтра Ҫӗнӗ хула микрорайонта Дентамедӑн хушма филиалӗ уҫӑлмалла. Вӑл нумай функциллӗ клиника пулӗ. Сиплев ҫурчӗ ачасене те пысӑк тимлӗх уйӑрать. Кунта ача-пӑча уйрӑмне те тӑвӗҫ. Клиника ачасем валли экскурсисем те йӗркелет. Кунтах вӑйӑ лапамӗсем те пур. Пӗчӗккисен шӑлӗсене вӑйӑ мелӗпе сиплеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ачасем ыраттарнине туймаҫҫӗ. Стоматологи ҫурчӗ меллӗ вырӑнта вырнаҫнӑ. Кунта машинӑсене лартса хӑварма ятарлӑ лапам та пур. Тухтӑр патне ҫырӑнма е консультаци илме 70 99 99 номерпе шӑнкӑравламалла. Шупашкар хулине 83 52 кодпа тухмалла. Клиника канмалли кунсемсӗр ӗҫлет. Хӑвӑра кӑсӑклантаракан хыпарпа тӗплӗнрех 3 W пӑнчӑ дентамед пӑнчӑ ком сайтра паллашма пултаратӑр.